RSUD Umar Masud Bawean merupakan rumah sakit umum daerah tipe D satu-satunya yang ada di Pulau Bawean. Perkenalkan, nama saya Tarikatul Jannah, perawat RSUD Umar Masud Bawean, peserta Latsar golongan 3, angkatan 111 dengan NDH 2. Oneng penyakit ento bisa etolarakan lebet udara, biasana bisa lebet batok, panularanna bisa lebet nyentuh secara langsung ataupun tak langsung, bersentuhan langsung ataupun tak langsung. Saya maksud ento saya pertama kinto acim hanya notok pakai tangan. Saya nomor 2 kinto onek sake tapi kinto ngocak-ngocak walaupun orang lain tanpa pakai masker. Terus saya nomor tatelo kinto acim atau abeto terus nutup tangan marena kinto langsung asalam ke orang lain atau nyentuh orang lain tanpa cuci tangan. Terus secara tak langsung kinto misal mare acim atau mare abeto kinto notope pakai tangan terus kinto nyentuh benda-benda sekitarna kinto benda-benda ento se mare teku kinto tekulah ke orang lain. Nah ento bisa nularakan penyakit ke orang lain. Ayo nade mak ya ceri carana etika batu sebaik kalaben se bener ki. Nah edinto sera saya pernah melakukan abeto tapi tak notope colok kalaben elonga. Terus abeto hanya notope pakai tangan. Terus abeto notope pakai tisu tapi tisuna gunaaken berkali-kali. Untuk kapi contoh etika beto saya salah ki tidak lakukan boleh. Etika batu saya pender ento saya pertama mungkin to abeto notop colok kalaben elonga kinto kalaben lengan nakolampi bagian dalam. Se nomor 2 totop colok nakinto kalaben tisu. Se nomor tatelo buang tisu bekak nakinto abeto atau acim ke tempat sampah. Nomor 44 mungkin to abeto atau tak nyaman peken cek kalau pakai masker ki.